Hola, hola, mis pequeñitos. Estoy muy feliz, me alegra estar con ustedes. Me gusta que estés atento, ¿eh? Hoy veremos parte de la creación cuando Dios creó a los animales. Nuestro versículo para hoy es Génesis 1:1. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. Atento, atento. Ahora veamos el siguiente video. En el quinto día, Dios hizo unas criaturas para que vivieran en este hermoso mundo. Hubo pájaros, y más pájaros, y más pájaros. Y en los ríos y océanos, en los mares y lagos, Dios creó pescados. Y los océanos estaban llenos de todo tipo de asombrosas criaturas. Y este fue el final del quinto día. Pero a Dios aún le quedaban muchas cosas por hacer. En el sexto día era hora de hacer el resto de los animales. Había tantos animales por hacer. Animales grandes. Y pequeños. Hubo animales con manchas. Y animales con cuernos. Todos y cada uno de los animales creados por Dios eran hermosos. Ahora es el sexto día. Dios hizo algo más que fue muy importante. Dios creó el primer hombre. Y ese hombre fue llamado Adán. Luego, Dios sopló el aliento de la vida justo dentro de Adán. ¿Dónde estoy? Bienvenido al mundo, Adán. ¿Quién eres? Yo soy Dios. Mira a tu alrededor. Todas las plantas de la tierra
y todas sus semillas y todos sus frutos te los doy. Y también tienes todo el poder sobre los animales. Todo lo que hay es para tu uso, para que lo cuides y lo protejas. Siéntate, siéntate, por favor. Dios da un vistazo a su alrededor y se siente feliz. Ahora mi pequeñito responde las siguientes preguntas. ¿En qué día se crearon los animales acuáticos? A, primer día. B, segundo día. C, quinto día. ¿Cuál es tu respuesta, mi pequeñito? ¡Bravo! Sí, es el quinto día. ¿En qué día se crearon los animales terrestres? A, sexto día. B, séptimo día. C, primer día. ¡Bravo! Sí, es A, sexto día. Siguiente pregunta. ¿Cuál de los siguientes animales es aéreo? A, el tigre. B, la paloma. C, el cocodrilo. ¡Bravo! La respuesta es B, la paloma. Última pregunta, mis pequeñitos. ¿Cuál de los siguientes animales es terrestre? A, el cóndor. B, el pez. C, la oveja. ¿Cuál es tu respuesta? ¡Bravo! Sí, respuesta correcta. Es C, la oveja. Gracias por estar atento. Hasta la próxima. Que Dios te bendiga. Bye, bye.